66 сидзӕр сывӕллонӕн ацы азы кӕронмӕ самал кӕндзысты ног цӕрӕнбынӕттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Хуыбаты Барис Битарты Вячеславимӕ фембӕлды рӕстӕг. Архайдта дзы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ дӕр. Фӕкӕсынцух сидзӕр сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнын у республикӕйы социалон политикӕйы сӕйрагдӕр хӕстӕй иу. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цӕрӕнбынӕттӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой нырыккон домӕнтӕн. Уыимӕ ма сӕ хъуамӕ рахай кӕной нысангонд ӕмгъуыдмӕ. Уымӕн дзуапп дӕтдзӕн профилон министрады разамонӕг йӕхӕдӕг. Фембӕлды ныхас кодтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Хуыбаты Барис куыд радзырдта, афтӕмӕй «Старшее поколение», зӕгъгӕ, регионалон проект ӕххӕст кӕнгӕйӕ, балхӕдтой сӕрмагонд транспорты фараст иуӕджы. Уыдон медицинон ӕххуыс кӕй хъӕуы, ахӕм кары адӕмы хӕццӕ кӕндзысты дӕрддзӕф районтӕй рынчындӕттӕм. Уыимӕ ма министрад ӕххӕст кӕны фӕндзай фондз алыхуызон социалон фиддонты. Ацы аз ӕртӕ кӕнӕ уымӕй фылдӕр сывӕллоны цы бинонтӕ фӕзынд, уыдон райстой мадӕлон капиталы фиддонтӕ. Сӕ иумӕйаг бӕрц у 87 милуан сомы. 2017 азӕй нырмӕ республикон бюджетӕй алы аз дӕр хай кӕнынц фӕрӕзтӕ, ӕртӕ сывӕллонӕй фылдӕр кӕцы бинонты ис, уыдонӕн хӕдзӕрттӕ самал кӕнынӕн. Цыппӕрдӕсӕй ныридӕгӕн райстой субсидитӕ. Азымты Иринӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уыцы фиддонтӕ дӕттынц курдиӕттӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ ацы хъуыддаджы хицауадмӕ фиппаинӕгтӕ нӕй. Битарты Вячеслав бафарста хӕдзар-интернат Ласкӕйы арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ дзы цалцӕг кӕнынц медицинон блок. Хуыбаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ, тагъд рахиздзысты хӕрӕндон аразынмӕ.